Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, nagpailingad iti nagan agabi, nga iti agdama, kat adda ijay Taiwan. Nga masakbay na, intay man pa'y kablaawan dagiti sumaganad. Kablaawan tayo ti Samoy family iti katayawan lalo, from Laila Samoy. Kastama ta makablaawan ti Saking family ken Labugen family from Leti Labugen, ijay Singapore. Makablaawan mat ni Arlene Garcia dita Abra from Marian Garcia. Kastama ta ni Sani Gumabay dita Jubail, Kingdom of Saudi Arabia. Ni Marie Babsin iti Canada from Carmelita, Macanas. Kastama ta makablaawan ni Starla Laila. Happy birthday mat ka ni Rose May, OFW Dinanis of Lebanon on August 17. Makablaawan pa iti Tupong family dita San Manuel et Tiague Isabela from Jameson Tupong, ijay Canada. Happy birthday to Maria Almazan Garcia intun August 19 dita Isabela. Greetings from kasingin mo ani Rose Almazan Sanchez. Greetings also to Carmelo Rapanot ken ti ipatpatag na nga asawa ditoy Baguio City. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Pagayam Agabi. Dear Manang Emmy, gabi ko malatan ti iyawag mo kanyak.
May saak kadagiti kanayon amang padaan iti barong uploadyo. Manipod idinaamwak daytoy a YouTube channel. Taga Cagayanak manang, ngam iti agdama ket addaak ditoy Taiwan. May saak a factory worker ditoy, ket naglepas ti kontratak idinapan atawan. Ngam gapo iti pandemya, sa anak a nakaawid. Nagasatak manang tanaisereknak ti may sa agayem ko ditoy kadagiti amo na. Isu nga agpapaayak itakas janitor iti ayan ti pasdek at agikwada. Daytoy a YouTube channel ti pagpalpalabasak iti oras, bayat ken no awan trabahok. Maayatanak unay kadagiti pudpud no apadas ti kaadwan nga OFW akas kanyak. Isu a naawi sakmet amang ipatulod iti padas ko. Rugyap ti agsalaysay manang, idinagsikog ni Rose, akaayan ayat ko. Rose, apay aya madanagan ka unay. Namin anon anay lawan ta. Normal lang agsikog ka ah. Gabi, saan tapay ang nakasagana? Idi inaram ka, nakasagana akon. Idi na ilawan ta, at addan ang nagsagana ak. Taam mo kadumtong tikas to akan ito. Iso asaan ka kung mga agdanag, tay kalay sa ka. Saan ang mabalin? Anya saan ang mabalin niya ibagbagam, Rose? Di mo amamo ni mamak. Saan lakit di nga umanugot na ijay? Hani, apay kumasaan nga umanugot nga eh. Alangan mo't nga itulok na nga agsikog ka abalasang. Gabi, di nak ngamin maawatan. Kasano kumasaan ka amaawatan nga eh. Legal ti relasyon ta iti inam. Amo na asyak tinobyom. Ita, ibagam kit din asaan nga umanugot nga ikalay sa ka. E din to ta masikog ka na ko na. Sabali ti ugali ni mama. Nasingpot mo't nagsarsarita kami. Nukas ti asarungkaran kay Jubalayo. Siya ko matipatyam, Gabi. Siya kunti mangibagbaga. Sabali ti ugali ni mama. Saan lakit di nga umanugot dayjay nga agsikugak? Podno anarigat laang dada ka bibiyag tayaw. Ngam saan alapod day tatapno ikalay samdi kaayan ayat mo, anak ka. Kastamot lang timbaga ka ni Rose tatang. Ngam ipilit na mo, tasaan ka nung umanugot ti inana. Nay, kasano kumaday ta? Alangan mo't nga itulok di inana nga agsikog abalasang. Kastamot lang aron timbaga kang kuana nanang. Ngam ko na ni Rose, ajak ka no pa amo ti inana. Sabali ka no to ugali ti inana. Ay, tinasaya at mapantay to ijabalay da Rose tapno makasarita mi ti inana. Wain anak kaw. Masapul amati nung tikalay sayaw. Tako namot amasikugan ni Rose. Sige tatang, kasaritak ni Rose. Ibagakkan ko na dayta na ibagayo kanyak. Saan nga rod ang mabalin, Gabi? Anya ka kadi? Kasano nga rod amasulbar daytoy? No saan kami ang makisarita kadagiti naganakken ka? Anya ka kadi, Gabi? Nagdagulit ka! Ni, apay nga agungot ka matan, Rose. Kasano kat nagdagulit ka mat ngamin? Imbagak lang nga rodan asaan ang mabalin ang maamuan ni mamakti kasasaad ko ita. Anya nga rod aramidan ta? Di mo ko na nagaramid ta iti may kaniwas. Tapno mailimod ta lang iti inam ti kasasaad mo ita. Kasta talaga ti pampanunutak. Saan, Rose? Di mo aramidan day ta? Pangasim. Nadagsin abasol ti pampanunutan. Pues, no di mo kayat, at dapay may sa pamuspusan. Dumngag ka na imbag iti ibagak.
Kat sapay lakuma, tao manugot ka. No di mo kayat nga agaramidak iti may kaniwas. Anyan, kasjay gayam ti kababalin di Rose. Apay ga italaang anaamuan tayo. Nanang, Kat, anya ti desisyon mo, anak ko. ibagam na niya ti pangedeng mo, Gabi. Ta nakasagana kami amang tulong kan ka. Diyak kaya ta makaaramid itinadagsan na basol ni Rose, tatang. Nanang, isapat gaktikid daw na. Umadayo kami aging kang agpasngay. Gabi, anak. Pasensyaan dakla ko man. Yung masapol nga aramidak na ito eh. Umunay ta amin. Putot ko ti pagsasaritaan dito eh. Kenkas itinaknakon. Diyak itulok nga agbasol kami nga agpadpada. No pagaramidan na iti dakas ti anak mi. Iso nga umadayo kami. Aging ka makapagpasngay ni Rose. Kinasaritak ti ina ni Rose, kat pinagparang mi nga agtrabaho kami iti sabali a lugar, manang Emmy. Ngem iti kinapudno na, napan kami laeng iti lugar nga awan ti makaamam mo kada kami, kat inuray mi nga agpasngay ni Rose. Bayat ti kadami iti dayja a lugar, nagtrabaho ak, tapno makaurnungak para iti panaganak ni Rose. Kastamutan tapno mapawitak dagiti dadakkel ko. Triple kayod ti inaramid ko manang. Tapno addamot ipawit ni Rose iti inana nga uray kaskasano. Tapno agparang laeng nga agpayso ti alibay mi nga agtrabaho kami iti sabali a lugar. Ninamnamak a maalukoy kumutlaeng ni Rose nga agkalaysa kami apaman a makapagpasngay. Ngambidot ti atap ko. Pasensyakan. Ngam sa anak lata makikalay sa kan ka, Gabi. Anya, ngam Rose, addan anak ta. Putot mo laang dayta. Saan ko nga anak? Anya, kasano ang may sawsawang mo itatikasta? Idinto ta siyam abulan iti saklot mo ni baby. Mabalin ka di, Gabi. Di na ko narangrangan iti kalay sa nga ibagbagam. Sa anak ang makikalay sa kan ka. Di ka katagyaman? Taimpas ngay ko pa'y day nga ubing. Apaman ang makapapigsaak. Agawid akon ije lugar mi. Katjakon kayat ti makisinarakan ka. Anya? Nalawag mo't siguron day nga imbagakan ka, Gabi. Naawatan mo't siguron day ta. Ay na, naglungpo ang maladaga ti apukok. Nakaayayat. Ay na, nakabangbang lupay. Talaga nga ayamuom ti maladaga ti ayamuom na. Ayan ni tatanggay, nanang. Dinagas itay ni Kaka Mariano. Ada na pananda. Ang di kagdanag tamadamdamalaang.
sumangpet-met laeng dayjay. Ay, uwan gayam. Apay ada kayo laeng ken ni baby ti simangpet. Ayan ni Rose ngay. Oh, apay ang nagsanay ka anak ko. Ayan ni Rose kunak. Ayan ti inato'y apukok. Nakiwin naswasan kanyak ni Rose, nanang. Anya? Inuray na lang ang nakapapigsa. Kalpasan na. Kuna na nga agawi din. Nakigiddan kami mutan kini baby ang nagbiyahe. Nga mapaman ang nakasangpot kami di terminal. Nagpakadan ni Rose. Anya? Ay, una yun ni Rose. Talaga gayam nga impas ngay na laeng ti anak yaw. Uwan, nanang. Makapaladingit man na panunutan. Ngam kasta tinapasamak. Anya nga ro ti planom ita, anak ko. Diyak pa mo, nanang. Ngam apaman amawaya, anak. Kaya't ko ang makasarita ti ina ni Rose. Makamuditan. Ngam kaya't ko ang maamuan na nga ada anak mikan ni Rose. Anyan tinatumtumpungan ti anak ta nga inayat. Bakit? Ay, wen nga road. Nakasingsingpet mo, idi niyam ammo kadata ni Gabi. Nakaumama, ken nakaananos akasarsarita. Un nga raw. Ngam idi nagsikawg. Sabali mo tad tinapasamak. Sabalin ti ugali na. Di pa yun imay apulos dito'y balay. Ti babalawak unay, kat ti inaramid na apanangipas ngay latan iti anak da ken ni Gabi. Ay, ang amom bakit? Nagmayat itirik na aming mingbingan di apo ko ta. Nakaayayat. Naku namon lakay, naglungpo ang aladaga. Di langatan nagkintayag ni Rose, tapi nagpanunutan na itidakas ti anak daken ni Gabi. Ay, diyak amo lakay, tauray siyak, diyak pa'y lamabuubos a panunutan. Akas jay gayam ti ugali ni Rose. Aramidam dito'y Gabi. Kaya't ko makasarita ti inam, Rose. Anya, di kagar aramid Gabi. Diyak kayat amaamuan ni mamak ti amin. Kakaisuna ang naurnos asim mang petak dito'y. Masapul ang maamuan na nga dati anak. Tangiwat mo. Ah, No pampanunutam ang makisinubli-anak ken ka. No maamuan ni mamak ang nagpasngayak. Nagbidot ka Gabi. Anya. Saan ka kayat? Oh. Saan ka nga ay ayatan? Oh, No jakla pang panunutan ti kunam anadagsen a basol. No pagaramidak iti dakas ti sikug ko idi. Saan ko kumanga impas ngay? Anya. Iso mabalin ka di Gabi. Di na kun riribukan. Kas iti nakunakon. Awantan. Adakan kan ti impas ngay ko. Pagyamanam laangan tabinyag ko ti maladaga. Kat adda ita iti danang. Kasla nagtupak kanyak ti langit, gapu kadagiti nangeg ko nga insawang idi ni Rose manang Emmy.
Nujak lang at nalapdan ti bagik. Amangan no nakabil ko. Pimanawak iti gate ti sularda anadagsen ti barokong ko. Jak ammo no anya ti aramidak idi. Kasla nakapagpanuno taklaeng iti limpyo, idi dimagasak iti simbaan tapno agkararag. Talaga nga insang sangit ko tinagkararag iti Diyos, tapno lumagan laeng tiriknak. Naimbaglakit din, taaddadananang kantatang anang tagtagibi iti anak ko, kat intultuloy ko tinagtrabaho, para kada kami iti anak ko. Dandanin ti may kadwa taon a panagkasangay ni Buyboy anak ko. Anya ti planom? Sagsaga na ka talaga day tananang. Iso na pa ko ti may sa fast food chain. Nagdamag ako naman no ti magastos. No ija sa libraran ti may kadwa kasangay ni Boyboy. Ay na, mayat na ita. Sigurado nakalalagip daw. Tadda pa'y dagiti maskot ijay saan aya. Wan nanang. Ang asino nga'y dagiti sa nga ilim. Asino dagiti awisam. Dagiti na singa da katrabahuak nanang. Ken dagiti kakasinsin kumutin ang dati anak na ababasit pa eh. Ay na, sigurado nga agbalin to anaragsak ti kasangay ni Buyboy anak ko. Rumbang lang nanang. Jacket niya agbalin nga asi-asi lang ti anak ko iti sidong ko. Kaya't kung ay pa iti amin kenkwana. Tapnaawan ti pang babalawan na kanya kinton dumakkel. Gabi anak. Kaya't kung auraan niya pa iti nagbambanagan mi iti inana. Dumakkel at tati anak ko anasayaat. Dumakkel iti nasayaat asursuro. Ken mapnak iti pamateg. Nanang, mabalin ka dada kayo pa'y lakan ni tatang ti makaamo dito eh. Ay, wana anak ko. Ang apay aya, papanam. Jaklakid agbidot nanang. Ni Rose din nakita nga da ita itiruwar ti fast food chain. Anya? Padasag aka makaman. Kaya't ko ang makasarita. Ay, sige nga rod anak ko. Mapankan, bareng masambot mo pa'y. Kung nagtumot asika, Rose. Gabi? Apay ati kasi mnag iti fast food chain. Apay anang talinagid ka lang itirwar. Nakiraman ka kung may tiragragsak para iti kasangay ta anak ta. Anya? Nagko na nga anak ta dayjay. Aging ka di ita. Kat kasalat Sikati aging ga itakat dagulit lat tagabi. Natangkan ti ulom. Tapno ibagakan ka. Naira na laang asumre kak itay iti fast food chain. Ngamno atapom ada kayo iti dayjay nga ubing tirantak. Nagbidot ka. Rose. Apay ngamin ay akinamakam nakpailaang. Makapasurun ka. Agsubli ka ket din ijay. Tauray anya ti mapaspasamak. Agtalinaed tulat ta ti desisyon ko. Maipapan iti nagbalin ana palabas ta. Inaramid ko ti amin, tapno makumbinsir ko ni Rose. Ngam talaga anatangken ti pangadeng na manang Emmy. Iso amanipod idi,
Jakon pinanggapay ti umasidag kan kuana. Kat impamaysak ti panawon ko ang nagtrabaho para iti anak ko. Isumatla ti makagapo no apay ang nagabrodak. Tati kayat ko, maikak iti napintas a masakbayan. Ita, katurturpos ti anak ko iti elementarya, babaan iti blended learning. Kat dananang kantatang ti mangay aywan kankwana, kabayatan ti kaaddak dito'y balasiw taaw. Awan matan ti damag ko maipapan ka ni Rose, kat makunak nga awanen ti bibiyang ko kankwana. No bilang agdamag to ti anak ko, ininutak nga ilawlawag kankwana ti amin. Kat namnamaak asapay lakuma, tamaawatan nanto. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Gabi. Gabi pagayam ko, agyaman unay kan ka. Ammom, kabayatan ti panang basbasak iti surat mo. Diyak malapdan ti masuron iti ina ti anak mo. Kat dinak mat siguro mababalaw. Gaputa isupay laeng tinapuutak nga ina, nga awan ti serbina. Pasensyakan iti insawang ko, ngam iso at talaga ti marikriknak para kankwana. Naimbaglaangan tananakam kapagayam ko. Kat di kaagdanag, tamamati ak ababaan iti nasayaat apanangilawlawag mo iti anak mo. Sigurado ang maawatan nanto ti amin. Kat no bilang laeng takid dawan nanto akayat na amaam-am mo ti inana. Di munto ko maipaidam, gapo takarbangan na dayta. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi